Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya maa boin baf bái ókkol, duniyar kuna kuna ze zannor maze añára onora así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte rakók. Ar mebe metali Allah céfa gorí douk, inshallah, biiznillah. Amin ya rabbil alamin. Yar baade, yián tukkán añí 4 minit 40 sekend ekkán video clip di. Eçé ziín hotá hoiyé, hotá iín de asé, hás gorí Rohingyar de asé, bicí dhoóñr dhoóñr murubbi ókkole hotá yián de asé, mocuwarar sáñte fáisala goijjé de, fáisala nama de asé, fura Rohingyare yián message hísabe ei zinis yián video clip yián diyé de. Hásaton Rohingya refugee ókkol, zará Bangladecór Cox's Bazar elakar maze 34 foijjonto kempor maze asó, mor báiyain, onorár loi muháte. Onoráttu hás gorí 4 minit 40 sekend yián video clip hotá hoiyé, manúic ittá hoó de ín no. Eçé hotá hoiyé de ínor hotá hoiyé de. Ziín hotá hoiyé, hotá híinore onoráttu bicí follow gorá foribó, bicí care raká foribó, bicí line gorá foribó. Kiyólla hoóidde, onorá Rohingya refugee ókkol óiye de Rohingyar hók loibar sabi. Rohingyare goijjé de zulumor bodola loibar óiye de sabi onorá. Ar duniyar torfóttu Rohingya, duniyaiye, Rohingyattu, mani Rohingyar abas fúna foredde óile onorá refugee ókkolor abas fúnibo de. Onorá refugee hísabe onoráttu ekkán power asé, yar age hoilam añí. Onorá zibá hotá hoiba, abas diba, yián duniyaittú hámaká fúna foribó, hé mozin gorá foribó. United Nation e kúla to magaiye honódin onorá théli dhakka mari ante fargana no dibo. Onorá zin demand rakór, híinore hámaká fura gorí dibo de ítara. Hétolla hoóidde, Rohingya refugee maa boin baf báiyain ókkol, onorá ehón 5 bosór roiyó né? Onoráttu mumikká zodi aró 5 bosór táa foriyó, eçé ziín hotá hoiyé, eçé ziín demandor hotá hoiyé, ar onorár golot ar dosó ire dehái diyé, iín mozin añára line goijjum, híin mozin soliyum, iínore añára follow goijjum. Yar baár gole añára golti sáñt udda ek kodom udda no maijjum. Kiyólla hoóidde, onorár hás gorí refugee kempor maze, refugee kempottú NUG Hawaii hókumote nize baze de asé legal bonibálla, nizore tará NUG Hawaii hókumotore duniyaiye accept goríbálla, ítara Rohingyare de asé hátot loi thiañ di foicá di kiniyore de asé, ítarar fúañti mani sáñt dibálla bóli ítara de asé dawot din dehá zar. Onorá ítarar hotá no loiba, ítarar hotá abodon no fúniba. Kiyólla NUG Hawaii hókumotottú ehón dófor ói giyói kiyólla, ítara nize baze uggúa mani hókumot buli hoiyóre duniyai ítarare accept goráibolla. Hé, ítarattú de asé mani dófor ói giyói. Ítara dhoilla bodhoilla thiañ di foicá di Rohingyare de asé kinibo. Mamela óiye de, Rohingyar mamela óiye de refugee loi muthé goré mor báiyain, hétolla hoóidde onorá loi muthé goré. Onorá yar age yó hoilam añí, zodi NUG Hawaii hókumotor théla loi Rohingyar activist buli hoiyóre kempottú ziín de asé ítara thiañ di foicá di kiniyóre de asé Rohingyare fargana dibálla buli sar. Legal, kanuni zodi onorá beci no, 2-3 házar uggúa manúic faron né, Rohingyar mosola iín de asé forot zaibói goi, Rohingyar hókkol mosola iín forot zaibói goi, Rohingyar de asé goijjé de zulumor iín bekkín forot zaibói goi. Hétolla hoóidde, aijjó wokto asé bazi ókkol, añára hás gorí Rohingya refugee maa boin ókkol, yían maze 5 bosór táikki né, mumikká aró 5 bosór táa buli yó. Eçé ziín hotá hoiyé, demandor hotá hoiyé, iín añára loiyóre zaiyum de. Eén no, añára hoóir duniyaiye no dóre eén no. Duniyaiye kúla no magaiye honódin onorá dhekka mari fargana no dibo. Demand sára onorá honódin fargana no dibo. Borma zalem hókumotottú ita ehón de asé añáráre bidecóttu sur gorí goillé buli hoi tará elan diyé, añárar hók hári loi félaiyé, añárar zaga zomin hári loi félaiyé. Hé, añárar hók añáráre dile 135 dóilla, thík ki hoiyé de, 135 dóilla koum asé hoiyé de né, Rohingya loi uddúa 137 dóilla koum, Rohingya Tainda Lumiu, en hoiyóre manile military hókumotok ya NUG Hawaii hókumotot ze mane Rohingya Tainda Lumiu en hoiyóre manile, añára ítaralloi hotábattá hoibó de añárar murubbi ókkole. Añára ítaralloi hotábattá hoibó de hás gorí Rohingya refugee ókkol. Iín onoráttu mone raká foribó. Eçé ziín hotá hoiyé, Rohingyar murubbi ókkole mocuwara gorí ítara fáisala yián fura koumore message hísabe diyé de mor báiyain. E mozin añára soliyum, hé mozin añára follow goijjum, añára ettefak di unity maze táikkiyum, mumikká zodi yían maze aró 5 bosór táa foriyó, yián tuáñra añárar hók fully full agos fottor sáñte United Nationor muúntu duniyar safety loiyóre yián añára zaiyum de yián. Jazakumullah khair, fura Rohingyare, fura refugee re Allah toufik ata gorí douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.